Fasilidade públiku sira ne'ebé governu instala iha Jardín Largo Lecidere kuaze aat hotu ona. Fasilidade públiku sira ne'ebé governu instala iha jardín sira iha kapitál Dili, barak mak aat hotu ona, hanesan iha Largo Lecidere, iha iluminasaun sira ne'ebé governu instala, kuaze nia vidru sira rahun hotu, iha balun rin sira mós monu hotu ona. Nune'e mós fiu sira ne'ebé instala, monu tabela tun iha rai, hodi fó mós ameasa ba ema nia vida. Iha mós fasilidade públiku ba labarik sira hodi halimar, nia besi sira ferrujen hotu, no balun la funsiona. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi negosiante sira no vizitante sira, fasilidade públiku sira-ne'e hetan estragus husi labarik ki'ik sira, ema moras mentál, no mós joven sira ne'ebé iha tempu kalan sempre hemu tua iha jardín laran. Tuir negosiante no vizitante sira-ne'e, governu presiza tau seguransa iha jardín, hanesan iha uluk liubá wainhira instala Jardín Largo Lecidere, nune'e bele tau matan ba fasilidade públiku sira. Aleinde ne'e, tuir observasaun GMN mós, fasilidade atu halo ezersísiu ne'ebé Ministériu Saúde instala iha jardín laran, hanesan iha Jardín Largo Lecidere no Jardín Bebora, ho objetivu atu sidadaun sira halo ezersísiu hodi prevene moras la hada'et sira, barak mak aat hotu ona. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.